Helo. Mae yna sawl peth fydden ni'n neud efo'r glistog, o ymarfer rhan ucha'r corff hyd at gwaelod y corff. So, dewch i ni gael cychwyn hefo rhan ucha'r corff. So dwi am gafel ar y glistog fel hyn, a dwi am symud y glistog allan i'r ochr, ac yna i'r ochr arall. Ac os da chi'n sylwi, dwi'n troi'n nghorff fel dwi'n neud. A mi fedrai hefyd gwneud union yr un ymarfer efo cadw mhen yn llonydd, a dwi'n teimlo'r sgwydda yn gweithio, a hefyd cyhyra canol y corff. Ac allan. Ac yna. Yn ôl. Ac i fyny. Beth am dros y pen, ac yna i lawr at eich lluniau. Ac eto. Ac wrth gwrs, os oes gennych chi anhawster efo'r sgwydda, da chi jyst yn codi'r glistog cyn gymaint a fedrwch chi. Ac eto. I fyny. Ac wrth i fi wneud yr ymarfer yma, hawdd iawn ydi colapsio, slympio yn y gadar. Felly, dwi eisiau chi drio cadw'ch cefn i fyny, fel bod y cefn yn gweithio. Dwi'n teimlo gwaelod yng nghefn i a rhan ucha yng nghefn i. Unwaith eto. A beth am dalo dros eich pen, a beth am mynd i fyny ag i lawr. Mae hwnna'n anodd. Dwi'n gwybod mae'n edrych yn hawdd i fi, achos mae strwythder yn sgwydda un oce. Ond os oes gennych chi anhawster efo'r sgwydda, eto, jyst gwnewch be fedrwch chi. Mi fedrai hefyd ddefnyddio'r glistog i weithio rhwng yng nghwysa. Da ni wedi gwneud hyn o'r blaen yn do. Felly, dwi'n gosod yr glistog rhwng yng nghwysa. Dwi hefyd yn cynnal y corff wrth eistedd i fyny a gwasgu'r glistog hefo nghwysa, a dwi'n teimlo'r cyhyra tu mewn i nghwysa'n gweithio, ac yna dwi'n ymlacio. Ac os fedrwch chi gyfuno sawl gyhyr efo'i gilydd, beth am gwasgu bochach pen ôl a gwasgu'r glistog, ac yna ymlacio'n llwyr. A wedyn eto, gwasgu ac ymlacio. A mi fedrwch chi wneud y symudiad yma yn sydyn, neu yn ara deg. A mae'r cyhyra'n gweithio fwy effeithiol os dyn nhw o dan tyndra am chydig o eliadau ac yna ymlacio. Oni bai wrth gwrs bod chi eisiau treinio'ch cyhyra'n i gontractio yn sydyn. Ond i chi adra, dwi'n meddwl mae gwasgu'n ara deg, gwasgu bochach pen ola, a mynd i wneud byd o les i chi, ac ymlacio be am un arall. Gwasgu, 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 ac yna ymlacio. Ac wrth gwrs, os oes gennych chi anhawster efo'ch dwylo, mae hwn yn ymarfer reit dda hefyd. Pan da ni'n gafel ar y glistog, a da ni'n gwasgu hi yn y canol. Ac os dwi'n gwneud yr ymarfer yma, mi fedrai deimlo'r cyhyra'n gweithio yn ymreichia, a hefyd ar draws yn chest, a hefyd rhywfaint yn ysgwydda. A mae fyny chi pa mor galad ydych chi'n gwasgu, yn derbynnu faint o gryfder sydd gennych chi. Felly gwasgu, a fedrai deimlo nwylo i rwan yn dechrau blino hefyd. Unwaith eto, a gwasgu. Os dwi'n eistedd chydig bach yn bellach ymlaen, mi fedrai fynd yn ôl at y troi. Cofiwch bod y sgwydda i lawr fel ydych chi'n neud o. Ac yna mi fedrai gyfuno'r symudiad yma hefo cylchdroi dros ymhen. Waw. So dwi'n teimlo canol yng nghorff i'n gweithio, fel dwi'n cylchdroi, ac i'r ochr arall. Reit rownd. Mae hwn fwy anodd yr ochr yma i fi. Reit rownd. Da iawn. Ac yna, beth am rhoi'r clustog tu ôl i chi? Clustog tu ôl. Gnewch yn siŵr bod hwnna'n cynnal eich cefn. Dwi'n mynd i symud nôl jyst mymryn, ac yna dwi'n mynd i dynnu botwm bol i mewn, a dwi am gwneud y cefn yn grwn i fynd yn ôl at y gadar. Pan dwi'n codi fyny rwan, gen i mewn i'r chest, ac yna eistedd fyny efo'r cefn yn syth, ac yna i lawr eto. So botwm bol jyst yn gweithio i mewn i'r cefn, ac yna gen i godi fyny eto. Ac os da chi'n medru, mi fyswch chi'n medru rowndio'r cefn, a fel da chi'n codi, beth am ymestyn i fyny, wel, dwi'n ymestyn i fyny i'r awyr. Ond fyddwch chi adra yn ymestyn i fyny am y to, unwaith eto. A dwi am ymestyn ag breichia reit allan. A na fo am heddiw yma. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau.